Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. D pẽga wẽnde naab ninga sẽn gʋd n vẽeg beoogã ne laafɩ d kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna le sõsgd ne laafɩ la bãane la Wẽnnaam tũudum la wẽn-zoɛɛga la Wẽnnaam yʋʋr tẽegre tɩ d le paama ra-kãsengã daare sẽn yaa alkamisã daare tɩ yaa nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam higira wã yaa rasam yaa yʋʋm 393 343 sẽn zems ne Sha'ban kiuugã rasem 41 tɩ d leb n zemsa ne zeedi sẽn yaa l'an 2022 sẽn yaa mars kiuugã rasem 44. Aywa, tɩ d pẽgd Wẽnnaam wʋsgo ne Wẽnnaam sẽn gʋd n taas rũndã n kot Wẽnde tɩ Wẽnnaam leb n sõsgd yasa laafɩ ne Wẽnnaam tũudum. Aywa, tɩ rẽ poorẽ d na n le paasa tẽegr yasa zikr yasa tɩ ne bõe yaa taasgã wa zu-nambã rɩkd n taasdẽ wã yẽm tɩ wa zu-namba goamã ya gom-bɛda dũni goam sẽn yɩɩd fãa gill kɛp ya wa zu-nambã rɩkd n taasdẽ wã wala moẽmbã sẽn dɩkd n taasdẽ wã ya farila la sunna. Farila la sunna ya alqur'ana la hadis. Alqur'ana me fãa ya sẽn yi Wẽnnaam nengẽ, hadisa me fãa gilli ya sẽn yit nabiyaam kãsengã Mohamad rasulillah sallallahu alaihi wasallam nengẽ tɩ bãmba yiibã n be tɩ dĩinã pidi yen sẽn yãk n kell yembre ya wɛdga tɩ qur'ana me pʋgẽ dalil nambã waa wʋsgo sẽn wilgi ned sẽn na n dɩka yõorã na n yɛta na n dɩka wẽnd goam n taase a ma-biisã la ba tõk taaba ne nonglem la Wẽnnaam tũudum la yam leoog dĩinã pʋgẽ. Wẽnnaam togsa yã wã zĩis ka tɛka qur'ana pʋgẽ, nabiyaamã me vẽnege a yõoda sẽn ta zĩig ninga alhadisa pʋgẽ. D sẽn na n kẽ qur'ana pʋgẽ gese, Wẽnd yeelame tɩ ya ayuha allazina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun yaghfir lakum dhunubakum wa yudkhilukum jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa masakin tayyibatan fi jannati adnin zalika al-fawz al-azim wa ukhra tuhibbunaha nasrun min Allah wa fathun qarib wa bashiril mu'minin. Aywa, sur kãngã yaa surat safi pʋgẽ la a be be. Wẽnnaam yeelame tɩ bõe ya ayuha allazina amanu yaa yãmb nim sẽn kõ sɩda ne Wẽnde n dɩk sat y na n pʋʋsa Wẽnd la y tũ Wẽnde hal adullukum yalla n pa na n togl yãmba ala tɩ tolbo tũngiikum tɩ tolbã tõe n tɩlg yãmba min azabin yi naangõ alim ya nan zabdga tolba la woto tu'minuna billahi ya yãmba sẽn na n kõ sɩda ne Wẽnde wa rasulihi la ya kõ sɩda ne Wẽnnaam tɩ tʋʋma kõ sɩda ne Wẽnde me ya fo na n sak Wẽnd saglgã n tʋm kõ sɩda ne Wẽnnaam tʋʋm me ya fo na n sak nabiyaam saglgã n tʋm sallallahu alaihi wasallam wa tujahiduna la ya maan nidg pãnga fi sabilillah ne Wẽnnaam sora tʋʋma tʋʋmd wo tʋʋmd sẽn sagl tɩ b tʋm Wẽnnaam sorẽ wã tɩ yãmb tʋm rẽnne gɩdgr sẽn gɩdg tɩ ya zoe n zãag yã wã tɩ zoe n zãage la yãmb sẽn na n tʋm Wẽnnaam sora wa ya nidg pãn-kãngã ba togla la ne rɩk n taase yi n saada n dɩkd Wẽnnaam goam n taasd neba bi amwalikum ne mens arzgse fo menga arzɛka la fo rɩkda na n yi n sõng dĩinã wa anfusikum la ya mens yõ ya yi pa yiis neda la fo yõd n gã yɩɩr ye rẽ fo pa na n paama yõoda tɩ pid ye zalikum tɩ tʋʋm kãyã. Khairu lakum, la sõma ne yãmba dũniyã la laasre, in kuntum, tɩ y sẽn yeme, ta'lamuna, mi yõod ninga sẽn be tʋʋm kãngã pʋgẽ. Yaghfir lakum zunubakum, tɩ Wẽnd na n yaafa yãmba zunub nãmb. Fo n yaa tɩ zunub kãngã rĩnga, Wẽnd na n yaafa maam, mam na n paama tɩ d laasrɛ. Wẽnd ya yẽsda lame. Wa yudkhilkum jannatin, la a kẽes yãmba arzẽn nambã pʋgẽ, tajri min tahtiha al anhar, tɩ ko soodo sẽn zoet arzẽn namba, étage namba la a tɩɩs tẽnse. Wa masakina tayibatan, la a leb n kõ yãmba zĩis yẽ zĩ yɩlmã sõma, fi jannat adnin, rũng arzẽnã pʋgẽ alkiom daare. Zalika alfawz alazim, woto la pʋɩɩrɛ n ya pʋɩ kãsenga. Wa ukhra, la yel zẽmse, tuhibunaha, yãmba sẽn nongẽ, nasrun, ya sõngre, min Allah, n yi Wẽnnaam nengẽ. Wẽnd na n sõng yame dũni ka meng, Wẽnd na n sõng yame tɩ wili y bɛɛba pa sʋkd laasra sẽn na n tɩ kẽes arzẽna ye. Wa fathun, la yolsgo pakr kɔa, la tɩ pakrɛ keel sẽn be tɩ Wẽnnaam na n pakɛ n lɛdsa ne yolsgo. Yã soaba yaa yolsgo garib sẽn pẽ bale dũni ka na n sõng fãa wã la yolsg sẽn pẽ wã. Wa bashiril muminin, la ya noog mum namba sũuri, neb nins sẽn sak n wʋmã la ba tũwã ne arzẽn kõom tɩ b na n kẽ arzẽne. Wẽnna kẽed fãa arzẽne. Ya surat Saf pʋgẽ la be aya namba 14. Alqur'ana aya namba, surat Safa n yaa alqur'ana sʋgrã aya namba 14 zĩig la a be be. D na n kẽ hadisa pʋgẽ me n gom nabiyaam sa salama sẽn wa ne nabiyaam sa salama yeelame tɩ la rawhatun fi sabilillahi aw gadwatun khairun min addunya wa ma fiha. La rawhatun, zaabre fo sẽn na n yi fi sabilillahi, Wẽnnaam sora yĩnga, tɩ fo na n taas Wẽnnaam sora koeese. Wẽnde yeelame tɩ woto, nabiyaam yeelame tɩ woto, d na n taab n tũ Wẽnde. Aw gadwatun, maa ya yibeoogo la fo me sãd yibeoog pĩnda na n dag noyã, maa fo m kẽna fo me na n zãama f yambẽ na n taas Wẽnnaam koeesã, khairun min addunia, a sã wã dũni gilli, wa ma fiha, la bũmb ninga sẽn be ãn dũni gilli. Ges yel-kãngã, allahu akbar, yella wõnda faa-faaga t'a yel-sõmda bɛdmã me zãntame. Nabiyaam sa salm le beem tɩ gadwatun aw rawhatun, tɩ d beoog sãdga maa zaabre yiki fi sabilillahi, na n tʋm Wẽnnaam sora tʋʋma wa da'wa rɩk n taas nebã, d kẽer boond tabliiga rɩk n taas nebã, khairun min addunia, a sã wã dũni gilli. Nan pa fõn yit rasam n tãs rasam a yopoe tɩ rasam 40 tɩ a yʋʋmda, non, pa rẽ nande. Zaab yɛngã yi n taasã, maa yi be yɛngã yi n taasã, a sã wã dũniyã fãa gilli, la bũmb ninga sẽn be dũniyã pʋgẽ wã fãa gilli, wa ma fiha, la bũmb ninga sẽn be ãn dũniyã fãa pʋgẽ wã. A yel kãsenga bɩ d nidg pãnga ne Wẽnd sẽn sag tõnd zĩisi woto tɩ d maana tɩ d paamd yel-sõmdã. Neda fãa modgɛ tɩ dũniyã yaa n tar kog pa mi kũumã sẽn be a zãrame, a pẽeme, allahu alam, Wẽnnaam la mita. La fo m sẽn paam n yõongẽ laasrã yella tɩ f laasrã dũniyã baoobo yaa tɩlɛ, laasrã baoobo yaa tɩlɛ, la f ra bao dũniyã n bas laasrã tɩ pa segd n ya bõno, la bao laasrã me n bas dũniyã ye tɩ me pa segde f pa na n tõog n zã fo zaka, pa na n sõg n ges f koamba tɩ bãmb me karem n wee ne n tɩrse. Aywa, donc sɛ woto d ket n paasdame aya namba sẽn ya alqur'an pʋgẽ tɩ Wẽnnaam yeela alqur'an pʋgẽ: wa man ahsanu qawlan mimman daa ila Allahi wa amila salihan wa qala innani min almuslimin. Pãyã ya sʋʋr kãngã ya suratu Fusilat pʋgẽ aya namba 63 zĩigi. Aywa, Wẽnnaam yeelame tɩ wa man ahsanu qawlan, ãnna koɛɛgã manegr n zem, mimman, yid ne ninga, daa, sẽn bool nebã, ilallah, wa ya tɩ d tũ Wẽnde, wa amila salihan, la yẽ me soaba sak n tʋm tʋʋm sõmsã yẽ bɛɛ zugu yetɩ wat tɩ d na n taab n tʋm, wa qala, la a yeele, innani, bãngẽ tɩ maam, minal muslimin, mam yaa lislaama. Pãyã dĩinã yaa lislaam wɛ tɩ alislam yẽ bala sẽn baooda tɩ Wẽnnaam le yeel qur'ana pʋgẽ zĩiga to yasa: udu ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasanati wajadilhum billati hiya ahsan inna rabbaka huwa a'lam biman dalla an sabilihi wa huwa a'lamu bilmuhtadin. Wã suratun Nahl pʋgẽ la a be be hã aya kãngã ya suratun Nahl pʋgẽ la a be be. A yeelame tɩ bõe, udu Mohamad, boole, ila sabili rabbika, n tɩ kʋ soaba Wẽnnaam sore tɩ wa ya tɩ tũ Wẽnde, bilhikmati. Ne hikma, hikma yaa bãngr yaa bãng nafa. Hikma yaa gomdo, gomgo sẽn gãnegdɛ, a gãnegd zĩig, a gãnegd zĩigi. Walmauizati lhasana, la waaju namba sẽn yaa sõmbo, waaju sẽn be neere. Wa jadilhum, la maan ba tak n taare, billati hiya ahsan, bũmb ninga sẽn yɩɩd neere. Inna rabbaka, bãngd fo wa bɩ Mohamad soabã, huwa alam, yẽ mi biman dalla an sabilihi, ne ned ninga sẽn menem n yɩ a sorã. Wa huwa alam, Wẽnnaam leb n mi bilmuhtadin, aywa, ne kãndgdba. B sẽd alamu yaa sẽn yɩɩd minim la ya wẽnda la b yaa t'a miime. Bala Wẽnd nengẽ wã ne neda pa yembre, neda f tõe t'a miame n yɩɩda zagla la Wẽnnaam minimã laoogame. Yẽ pa tõe n yaa sẽn wilgdẽ tɩ Wẽnd yɩɩd mini, yaa wa ned n gẽesd Wẽnd ne minimã. Rẽ kɩt bɩ tɩ yã wã tɩ Wẽnd n mi la ka tɩ alamu fãa yaa sẽn yɩɩd minim. Donc suratu Nahal pʋgẽ la gom-kãngã be be. Aya, tõnd me sagda d menga la d sagd ne mabiisã fãa gilli tɩ nidg pãnga tɩ koamba wubra menga ba seen wuba ne Wẽnnaam sora baa da'awa wa tɩ congé basɛ tɩ fo tall fo koamba tɩ sagl ba nugẽ. M datame tɩ m bia yi da'awa rasem a tãabo, m datame tɩ bia yi da'awa ya congé wãnkatɛ tɩ fo tʋg n yi da'awa. Wallahi, wubr ninga sẽn na n paama, y sã n kẽng meng n tʋg n gese wubr ninga sẽn na n paama yaa yel-kẽenga. Sẽn kẽng mi tɩ miyame tɩ d mabiisi n be be n dɩk ba yõorã n kõ tʋʋm kãngã da'awa yɛla wa yaa Alhaji Abdulwahab Bazie, yẽ paas wa yaa Sheikh Abdu Wedraogo la Sheikh Abdulmuhaimin Kwanda la zẽng sẽn pa bãmba tɩ bãmba maan zaga kẽengã wagd ka tɩ yaab la tɩ yaa Abdulwahab Bazie menga yãka arzɛka n da zĩigã na n tʋme tɩ yʋʋmd wo yʋʋmd nebã sẽn wat ka wã na n waya ka sẽn ta nebã tus piiga tus n yɩɩd tus piiga fãa gill kɛp n pid vʋɩga pa tõe, vʋɩga pa tõe n pide, vʋɩga yaa wʋsgo la ned fãa nebã modgdame n pide misrã n tʋg n tãag vʋɩga fãa gilli tɩ yek bo yula sora noorɛ. Donc zĩ-kãngã fãa yaa bũmb sẽn yaa sõma ne tõndo tɩ tõnd mengã seen tʋgd n getẽ la d maande tɩ sagnd koamba. Burkina ween vɩta a naasã fãa wata beene pa bas baa daar yembre tɩ dũniyã fãa gill gɛp wata monde entier, dũniyã gilli la n sa tẽnsɛ, arab tẽnsɛ, ninsabs tẽnsɛ fãa gill segda taabe, yʋʋmd fãa tʋ segda taabe tɩ yaa neema. Aywa, a pa yãkɛ tɩ yaa kom-bãanego, pa yãk tɩ yaa kãsemsɛ ned ning sẽn wa n data fãa fo yaa n tʋg n maan kasete n bao f meng Wẽnnaam nengẽ, f sẽn wub koamba bilfu beene tɩ dĩinã yam leb kẽba pa sã fo karemda français f tõe n kẽngame sẽn yaa buud ninga fãa ba wɛlsda lame n tʋg f nebã woto tɩ bõndo. Donc tɩ na n modgame nidg pãnga wʋsgo tɩ yetɩ yaa nidg pãnga fãa d paamda a poor dũniyã ka la laasrɛ. Tõnd sẽn togsd yãmba soaba menga a yia noor ka tɛka. Mam menga yiyame, mam bii paoodame m kom kãsemsã fãa gill kɛp yia da'awa tabliigã na n zãma n yi. Donc tara yõoda pa sẽn dɩk n togs la fo menga pa maande ayo. Yaa tʋʋmd, yaa tʋʋm sõngo, tʋʋmd sẽn wõndame yẽ bãng kẽngã soab yembr sẽn yeel rɛɛlame tɩ nabiyaamã sa salama sahaabsã tɩ rũndã nebã sɩf sẽn wõnd bãmba yaa da'awa rẽmba wa nabiyaam sẽn da yiisdba tɩ ba kẽngd Etiopi sẽ tẽnsã taaba tɩ gʋd n maan wã sɩfa yaa sɩf yɛngã tã tag yɩɩd ka be tɩdgr ka bala la ye. Donc Wẽnna sõngdɔ, Wẽnna wubd ne dĩinã tɩ Wẽnd sẽn wubf ne dĩinã, f wubf ne bũmb sẽn yaa sõma n tʋg n yɩɩda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh, fa ila liqa.